So, grüß eich, servus. Hab ich schon wieder ein Video gekriegt, und zwar vom, net der schon wieder. Diesmal hab ich Kopfhörer auf, also jetzt hör ich aa den Sound. Schauen wir mal, was da so abgeht. Er hat aber nur eine Viertelstunde aufgenommen. Also den Anfang sieht man nicht, wo er fliegt. Auf jeden Fall ist er bei der Junction Box, sag ich immer, heißt aber, keine Ahnung, blend ich ein. Und hat schon gelootet, ja, Sturmgewehr, Pampe, Sniper, Verbände. Sind eh bloß noch 29 am Leben. Er hat einiges an Stahl natürlich. 406 Stahl hat er. Wird er natürlich eine fette Base bauen. Geh ich mal davon aus. Keine Ahnung. Gut, er muss in Zone. Das ist ein Riesenthema. Er springt nicht. Das ist natürlich, normal heißt's immer, da erkennt man Noobs, wenn sie nicht springen, weil wer springt, wird nicht so schnell gesnipert, weil wenn du jetzt immer gradaus laufst, dich sieht der Sniper irgendwo. Er kann also das ungefähr ausrechnen, vorhalten und kann er dich leichter snipern, als wenn du immer ein bisschen hin und her gehst und ein bisschen auf und ab springst. Ah, da ist das Lama, genau. Ja, das ist auch ein Riesenthema. Das Lama steht eben am Rand von der Map. Ah, er stellt Eisen ein. Ja, er braucht Eisen. Er meint, Eisen ist besser wie Holz. Scheiden sich auch die Geister. Manche sagen, Holz ist halt schneller fertig. Eisen braucht halt ewig, bis es richtig stabil ist. Dann Holz natürlich besser. Also für die Endbase, sag ich jetzt einmal, ist es besser. Aber so schnell bauen oder so ist natürlich Holz ideal. Haunted Hills sind so Friedhöfe, geht man eigentlich nicht gern hin. Ich war da zwar auch schon ein paar Mal, aber irgendwie ist da nix da, kein gescheiter Loot. Ja, keine Ahnung. Er ist eh schon gelootet, hat man gesehen, die Kisten waren schon offen. Liegt nix mehr umeinander. Ah, das ist kein. Ja, jetzt haben wir auch nicht, da steht noch einer. Wenn du wissen möchtest, ob einer im Busch drin ist, dann visierst an, gehst hin und her und dann merkst du das gleich, weil dann das Auto eben verlangsamt die, also wenn du hin und her gehst und im Busch sitzt einer drin, dann merkst du das gleich. Ja, er möchte am Berg, ist klar. High Position, Riesenthema, immer bei dem Spiel. Normal baut man halt am Berg dran. Ist nicht so laut und nicht so auffällig, so sieht's halt jeder. Jetzt geht ihm das Holz schon aus, ne? 16 Leut noch. Naja, ansonsten, momentan sind die Server wieder down, Update. Es gibt ja den Bauglitch oder den Baubug, besser gesagt. Du möchtest praktisch eine Wand bauen, dann kommt der Rampen oder so. Vielleicht sieht man das bei ihm auch mal. Er möchte ganz hoch hinaus, möchte er. Hoch hinaus möchte er. Ja, das Bauen ist halt immer wieder eine Herausforderung. Oh, jetzt wird er schon gesnipert. Jetzt geht die Action schon los. Ah, das ist eine kleine Base. Sniper hat er, die Sniper ist ja scheiße, das weiß ja jeder. Pleasant Park direkt unter ihm. Bestimmt auch noch ein paar Camper unten. Ja, Sniper kommen. Aber wo ist er? Der war aber eher von rechts, würd ich sagen. Oh, shit. Er hat gar nix, er hat kä Schilde, er hat nix Blaues, er hat, ja, es schaut net so gut aus, ehrlich gesagt. Schaut net so gut aus. Ja, da geht's anders, da bau a Vent hi. Ja, haut ab. Gut, ich kann jetzt eh nix sagen, weil es is ja alles schon passiert, ne? Jetzt kommt das Eisen in den Einsatz. Ah, da hinten is a Riesenbase. Das is jetzt schon gscheit weit. Das is gscheit weit. Ja, doch Schritte, oder? Alle, da vorne is doch einer. Da is einer da, direkt bei dir, vor dir. Hört er den net? Hab ich ihm a Tops Headset gegeben, gell, aber die Schritte hört er net, dass da einer vor ihm is. Jetzt dreht er sich um. Da, schau hi, da steht er doch! Wahnsinn, und der checkt's net. Ja, leck mich doch am Arsch, ich möcht einmal so a Dusel haben, das gibt's ja net. Der geht da uff, jetzt hat er gesagt. Der geht da uff, schaut in die andere Richtung und checkt net, dass da einer drin is, oder was geht denn ab mit euch? Habt ihr kein Headset auf, oder? Mann, Mann, Mann. Steht er nur mit dem Rücken zu ihm. Jetzt hat er alles. Medipack. Was liegt denn da noch? Blaues Scar. Blaue Shotgun, Tactical. Grüne Shotgun. Waffen sortieren is halt auch a Riesenthema. Juckt noch net, oder? Ja, juckt ihn schon. Sauber, genau so gehört es. Ja, Sniper gehört normal ganz rechts hin. Also, das kann ja jeder machen, wie er meint, aber dann bist du halt schneller da, wenn du auf die linke Seite drückst. Jetzt Sniper nochmal an. Auf geht's. Sniper wollen wir sehen. Ah, jetzt geht's ab. Ah, jetzt geht er wieder raus. Ja, er is nimmer in der Zone. Muss er rausgehen, is klar. Sind sie eh bloß noch neun. Er braucht noch mehr Schilde, ne? Ah, das is das Haus. Das is am Pre-Kollaps sein Haus, weiß ja jeder. Also, haben wir auch schon lang nimmer hingeflogen. Jetzt hat er natürlich Fallschaden. Ah, da baut man sich halt a Vent rein, dann is alles vorbei, aber nein, da rutscht man lieber runter und dann hat man Fallschaden. Gut, ich sag nix. Ah, Jump Pad, Riesenthema. Zack. Nein, baut sich da was. Okay. Das is eigentlich keine schlechte Position jetzt da. Natürlich links der Berg, aber da is eh die Zone nimmer drin. Stimmt, da is er nimmer drin. Aber da oben der Berg, aber das is auch nimmer drin, glaub ich. Na, keine Ahnung. Schauen wir mal, was passiert. Ja, es gelangt schon. Ja, gut. Holz, oder? Sechs Leut noch. Mir war's halt recht, wenn jetzt da mal umsnipern dann, oder zumindest schauen, ob da noch jemand drin is. Nein, da is keiner mehr drin. Was tut er denn jetzt? Jump Pad aufbauen, oder? Was tut der? Okay. Also er baut jetzt eine fette Base. Ja, manche Leute, die bauen einfach gern. Es gibt so Leute, die Base muss riesig sein, sonst is nix. Schüchtert natürlich ein bei den Gegner, aber andererseits bist du halt voll auffälliger. Schießen halt immer Leute auf die. Ja, und natürlich wieder das Dusel. Ja, baut's schön zu, ja, gut, brav. Kann man das Eck um weg tun? Ja, was tut er jetzt? Ach so. Okay. Hochinteressant. Dann bloß noch fünf Leute. Base hängt a anders in der Luft. Das unten, wenn's zusammenhaust, is im Arsch. Aber da is eh keiner mehr drin wahrscheinlich. Oh oh. Dem greift natürlich wieder keiner an. Ich sag's ja, die haben da immer en Dusel, die Leut. Sonst läuft alles, oder? Bei euch? Ja, alles easy. Server han down, natürlich a Riesenthema. Patch kommt. Neie Minigun kommt. Muss ma natürlich gleich schauen, dass ma da mal was reißen. Oh, oh, jetzt werd gesniped. Jetzt sauber zu. Jetzt is zu spät. Ja, ja. Ah, schöner Hit, schöner Hit. Blaues Leben hat er, also 63, glaub ich, war das. Schöner Hit, muss ma sagen. Jetzt mal umballern da, oder? Ah, genau. Gut, Munition hast jetzt du auch nicht grad übermäßig viel, muss ma wirklich sagen. Der is eh nimmer in der Zone. Lass gut sein, Alter. Lass gut sein. Jetzt is er runtergefallen. Drei sind's noch. Ich glaub, der is hin. Drei Leut noch, jetzt wird's intens. Er schwitzt wahrscheinlich ohne Ende, die Händ nass, Herz rast. Schauen wir mal. Zone is jetzt natürlich ganz verrückt. Ich muss ein bissel viere. Es is eh bloß noch einer. Jetzt is schon wieder einer gestorben. Ja gut, einer is noch da und der wird sich irgendwo unten verstecken, sag ich jetzt mal. Da hat er jetzt natürlich die beste Position, muss man auch sagen. Aber wo is der Typ? Wo is der Typ? Der hat die ganzen Baum zusammengeschissen. Der muss ja unten sein. Der kann ja nicht oben sein. Wo war er? Außer er ist direkt unter dir. Ja. Ah, da vorne baut er. Jetzt baut er sich viere, was auch sehr vernünftig ist. Dann tät ich aber gleich zwei nebeneinander bauen. Ja, wenn er den vorderen jetzt runterschießt, dann bist du nämlich unten. Das wirst du nicht überleben mit deinen 75 Leben. Na gut. Muss ja jeder sein. Ja, da noch einen. So. Das hab ich jetzt gar nicht gemacht. Gut, im Nachhinein ist man immer gescheiter, aber das ist halt jetzt bloß ein, also der, wenn jetzt da unten reinballert, dann fallst du runter. Ist doch klar, oder? Da unten baut er, da unten baut er. Das ist ein Gmadewies. Das ist ein Gmadewies. Er trifft noch nicht. Was tut er jetzt? Was tut er jetzt? Was tut er jetzt? Ah, nochmal viere bauen. Ja, nicht schieß runter, ich mach's vor. Da steht er doch. Na, sag einmal. Passt, alles klar, Alter. Nicht schlecht. Kann man lassen. Liken, abonnieren.